Tibyan! Ket ita, adtoy ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinasayaat apang magbaga, makapasayaat ken ka. Tampok ditoy programa tayo. Kastala Tibyan! Nay, agluluto ka magayam. Wan manang. Agaw-awir kan sapay. Wan a? Ape at trabaho maamin ngay. Nilakay mo. Di mo man ibagan, no ayan na. Nan, tinakman kitaan. Manang, agin inayad ka laeng. Nakaturog pa'y. Alas 10 iti bigat, nakaturog pa'y laang. Napuyatan ngamin ang nagbuya iti boxing iti rabi eh. Talagang awan serbi day tang asawam, Eva. Imbag man taman anusap. Mame, saan ka na makasurot ni Eva ama pa nag-shopping? Apay, nagbabawi manag. Nagado tararamidan na. Aglutluto, aglablaba, agawawir. Ay, kaasimot yadem. Kat amuyaw na niya tararamidan nila kay na. Maturaw. Anya, apay, di na may baon. Dakilang martir day dyan nga Eva, mami. Marurodak manan iti day dya lalakay. Ha? Awagak man ta pagsasawak. Ay, tapuso yung mami. Laglagipan nyo, agmin maintenance kayaw. Kaasila ang dya anak ko. Isabi makatan, gapo iti katratrabaho na. Eva, babe. Danuman, babe. Tumakder ka magditan paspasusot kay anak mo. Yala anak maten babe. Darasem. Di tapay tumakder mo. Ay na, saan ka kadi nga agong ungat, babe? Ad-adda pumangit ka. Oh, di mo ibuson day ta si daan Sa anak pa'y anangan. Babe, saan mo tanalamis dahito idanom ng ented mo? Sukatamon jay high school ti kayat ko. Ay, di kan tumot ngamin tumakder di ta. Sige mo tan babe. Nagrigat mo tan di kastoy. Unay kat daytoy abib kun aya. Inumo mo day ta ice cold adanom. Babe. Naibos mo di linutok kasi daan? Apo unay kamutan. Mabisinak nga rod. Siya kakakaasi ang naglablaba kas kada naglutluto. Naibusanak iti makan. Adan trabaho, pare? Wen, kahit mo ti sumuraw. Ay, anya ngay a klase ti trabaho, pare? Construction. Ay, Diyak kayat ti ag construction, pare? Nanagsan unay day ta trabaho para kanyak. Lalaki ka, kasta ti ibagam. Si kalangan, pare. Diyak kayat ti ag construction. Sige, makamu ka. Kinapod mo na mami. Diyak pa'y nangan. Inibos mo't ngamin nilakay ko di si daan mi. Day takat nga rod ita. Awan lang nga rodan ti trabaho dyan na laing asawam. Di nakapayam mo tulungan. Mami. Naglosyang kan anak ko. Amok, mami. Ibaon mo mat ngamin Ibaon mo nga trabaho. Aga pa kami nga rod no pilitat nga agtrabaho. Katanya nga rod ti pakan na kada kayo nga agiin no kasta nga agsadot-sadot. Awan to pa'y bagasmin. Ay una yun ti panagbiag mo anak ko. Awan pa'y gatas ang nagiti anak ko. Malo! Apay, mame. Ikamanyading mo iti kwarta na. Isukat ang marwam day tang asawa na. Saan na kaya't ngagtrabaho? Ikikan yung mga miniti kwarta. Kasano nga rod? Kayat mo ang matay iti bisen dagito agiina? Manutitid ko aya. Kami ti 2,000. Pagtrabaho mga minja asawam ay ba? Sikan sa ngamin timang pakpakan kang kwanan. Lakay, si kaman mo tagluto. Nabanugak. Nakabanugam kumangay. Nagado nga rod tili na baak. Ay, babe. Kwarta man kit di. Awan kwartak. Naglaing ka dumawat. Di kamot mapanagtrabaho. Iba unak ngagtrabaho? Apaan nak tumanan? Ni, apay ko mga apaon ka.
Agselos kan tumanon. Saan itan, tanay, nagadon ti paggastuan. Ngagbiro ko ni ti trabaho. Itapay. Masaduta kun Kasano tayo nga rudan ngay nga agbiag no saan ka ngagtrabaho? Adu mati kwarta ni mamim. Nagadu ti anak na ijay abroad amang ipawit kan kuana. Di ka lang mabain. Mangnamnama kalatan kan kuana. Ala ka din Ikan nakit din iti kwartam. Di nakman kalbi-kalbitan. Awan kwartak ko nakmat. Anya nga awan. Uy. Tapno ibagakan ka. Nakitak nga inyawatan na kan ni mami iti kwarta. Isu nga ingkan na kaon. An-anom aya. Kurang pa day pag grocery. Igatang ko iti arak. Kayat ko ti aginom ita. Naglaing kan? Agtrabaho ka, tapno day gatang mo iti arak. Ikan nak? Wano saan? Saan? Saan ka nga ikan? Sige ka. Subliak JX ko. Amok no sa dino ti na. Anya? Aramidom day ta? Una. Isukat ka iti napinpintas. Talugasot lang Umanay mo't siguro day jayon. Aginom ta pare. Bilibak kang ka pare Ada pa'y laganas mong uminom ko awan lang ang trabaho mo. Ha? Adda kwarta ni bakit ko pare. Mano akakabsat na ti adda iji abroad. Narigat timang namnama iti sa bali pare. Umay kakit din. Agtugaw kan. Diyak kaya taginom. Ada pa'y trabaho inton bigan. Sige, panawan kan. Lakay, agrain ka. Lakay, agrain ka. Nagato ti gurigor ni baby. Di nakman disturbon. Maturugak. Aggurigor nga rod ni baby. Makaamo kamutin Anya klase ka nga ama. Anya nga ton ti Aramida. Awagak ni Manang. Hello, Manang. Hello. Apay, rabrabi nga umawag ka. Ni baby, naggato ti gurigor na. Ni, apay asyak ti pangipagamngay. Nilakay mo Di nangarod kaya ti Mariing. Anya mo na itang asawa mo? Anya ti Aramidak, Manang. Tulungan dak. Ay, kwarta manan. Siyak manan ta gastos. Agaman niya ngay nga rod. Awan mo't ngamin kwartami, mami. Tunggalad da kastama pasamak. Siya kadagos ti pagtarayam. Tayjay asawam. Pulos ngawan serbina. Pasensyakan, mami. Ay, sana mabalin ti kastoy, Eva. Naskan nga isurum di asawam nga trabaho. Kasanon no dumakal dagiti anak yaw. Day talatan dumaw dawat kanyak tar aramiden yaw. Na hospital gayam di anak yaw. Uun tatang. Intaray ni Eva ay dirabi Isu pa tinagitaray. Anya nga tinararamid mo. Nakaturugak tatang. Ayan niya, klase ka nga ama. Ibabayin mo ti puli tayo. Saan tayo nga irresponsablay? Ni tatang mat. Ay, diyak kanunungan dahi tayo galim Ang langan ti may bagadang itinaganak ni Eva. Awan mo ti maibagbagada. Anya nga awan? Magibabayin ka. Apay ngamin nga awan trabaho. Kasanumot nga main. Agselos ni Eva. Ibagbaga nang adde babae kiji pagtrab-trabahwak. Ay, nagado apambar mo. Talaga kidya sadot ka. Ay, trabaho ka. Magibabayin ka. Pinagbaga ako ni Gilbert. Imbaga ka naskin ngagbiro kiti trabaho na. Nasayat man no kasta, tatang. Awan tigas dya puli, miya sa daw. Jakman amo no apayakas jay na. Ibagam kanyak no agsadot-sadot. Ayun kayam. Handa kayat kung ay bagakan ka. Anya day tatatang. Allergic ni Gilbert titikuton. No makagat, amom ti mapasabak. Anya tatang. Gumagat. Ha? Kasta ka di tatang? Word. Apay nga itayo lang nga imbaga. Idi pa'y kumaa nga impakagat ko itikuton. Kasanukit nagagat mo't iday. Saan mo't na nasa daw? Wan nga rod tatang. Kalaat mo't latan asimado. Saan ka no namang ni mami ti kwarta kada kayo? Ha? Apay nga'y manang. Agasam, nakita na ni Gilbert ang naka-standby. Kasta na nga rod manang.
Di nakpayan tulungan kadagiti trabaho diti unag ti balay. Naskan ko mga ming agtrabaho, ah. Mabutang mat nga agtrabaho. Ibagbagak lang nga saan na namang ni mami iti kwartayo. Iso ano mabisinan kayo nga giina. Umay kayo langan mga dito balay. Bayan nyo ngawan ka ng di asawam. Pare, nakitam ka din ni bakit ko? Saan, mate? Apay, mapukpukaw? Saan ngamin ang nagawid ang nagmalmalam? Ay, apay ngay. Diyak nga rod amaw. Sa pa intugot na dagiti anak me. Ay, amang ano nagawid day balay da. Sa pa'y mabisina kon. Ay, agawid tulaang. Ay, bisinan nakit din iti kastaunay. Ay, katagluto ka ah. Apay ngay ngagluto ak. At dangarod asawak ngagluto. Urayo kon ang agawid. Nasaya at no dito'y kayo paila ang agiina. Nangikabilak iti asukar iti pagturugan kan pagtugawan ni Gilbert, mami. Tapno makuton. Bayam nga ibusan ti kuton. Amok, saan manan nga agluto iti kanan na? Or-orayan nakmanan. Ay, ikam iti leksyon na. Uwan, mami. Dito'y kayon ang maturog. Ta dito'y, awan ti mangibabaon kan ka. Maturog ka aginggat kay kayat mo. Anay ko, una yan. Nagadun ako ton dito'y pagtugtugawak. Sapay naglalabaga. Agawid lang dahi nga Eva. Di pa'y naglinis mat dito'y balay. Nagadut iti kuton. Anay ko, sapay allergikak iti kuton. Nagadun tinangkagat kanyak. Una yun. Sa anak sapay anak kasakdua. Diyak pa'y nakalaba. Agluto akpay. Rugi akong ti agtrabaho. Pare Gilbert! Yuhu! Apay pare. Ayan tararamidam. Nakasabsabon mo dagiti imam. Aglablabaak pare. Nagagat kan? Aglinis akpay dito'y balay may pare. Agwalisak inton madamdama. Agurigur kan sa. Saan pare? Awan sakit ko. Kastala ti biyag. Dumtang latta ti panagamiris pare. Kila ta nagbalbaliw ka. Pare. Sumurotak man kan kay ti trabaho. Numabalin. Ayaw gawa na. Hindi pa lang ay ayabang ka. Sige pare. Siguradong, nagrugit manan di balay ang masangputak. Nakaturog manan nilakay ko. Di ka lagaw awid din ano kasta. Aga pa kami manan amanang. Di mo nga minruaman pagtrabahom. Wan manang, nauma akmutan. Jakon kayak tikas jay nga ugali na. Nay, apay nay. Apay akas lawan mo tao diti balay mi. Napananan ngay nilakay ko. Lakay! Ayan mo! Sabalin samot abalay to'y naster ko. Nagdalus matan day ti abalay. Ada kayon, bakit? Nakaipron ka mat. Anya ter aramidam? Aglinlinis ak dito'y balay, bakit? Nakaluto ak gaya man. Mangantayon. Sikat tinaglinis dito'y balay? Apay akaslasaan ka amamati. Kinagat na katikuton? Uwan nga rod. Kudkud ak akudkud. Ang kasanom anamuan. Ha? Dinamag ko laeng tajakmat nakalinis dito'y balay sakbay pimanawak. Isungarod asya akong tinaglinis, bakit? Kan maysa, nakaamiris akon. Gapu itinasaya at apang magbaga ni tatang. Aging ga ita, agtrab-trabaho pa'y laang ni Gilbert, tatang. Jakmat maanawa. Ay kasday na nga ron no gumagat. Kan mapan ka no agtrabaho inton bigat. Nasaya at ano kasta. Amok itanti aramidag, no kasday nga agsadot-sadot nila kay ko, tatang. Balaan anusam ti ugali na balasang ka. Sa nabalay ta kanayon kumot bagbagaan. No
Saan na nasubyan ti kinasadot na. Titan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Tinasayat apam magbaga, makapasaya at ka. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kennedy Mat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.